Kabul da leiba Taliban Foreign Ministry ki office mamangda ngarang suicide attack ama chatharakpada Afghanistan pumbada akhang ama naghankhre suicide bomber attack atuda meeoi manga sikhi amadi kaya ama asok apan naghankhre haina official oiba report ama haide Kabul police ki makok Khalid Jadran na haikebada bomb pokai bagi thodok adu Afghan Foreign Ministry mamangda leiba lambi amada pokai kibane Kabul da emergency ki oina leiba NGO magi surgical center amada asok pa meeoi nifu hena pukhatlaki haide Afghanistan emergency ki director Stefano Sojana haikibada asok pagi masing hawjuk fawba hengalakpa leptri hawjuk fawba ki oina bomb ki suicide attack adu kanana chathakibano haibagi matang da claim tawrakpa leitri adumakpo hawkiba jahi ing lisangani kunmathoi da Afghanistan bo Taliban singna paishil lakhibadagi Khorasan province ta leiba Islamic State kauba group amanade ngahak leitana irang thongaduna lakhe chairak aseda Islamic State ki jihadist group amana suicide bomber attack atu makoina chathakibani haina claim tawrakre